אלרייט הייבן מיר אן. העלא וועלקאם בעק. אביסל הייזעריג, געהאט א שמחה נעכטן נאכט, א גוטע חבר. מזל טוב פאר די שמחה, אהרן יחיאל וואגשאל. ס'איז מיר א פערסענעל שמחה וועגן דעם שער איך עס. העלא וועלקאם בעק. היינט האב איך א אינטערעסאנטע מענטש וואס האט מיך זייער אסאך אינספייערט. געבט מיך אסאך קארעדזש, אסאך קאנפידענס, יעדע מאל איך טראכט פון א פון א זאך, פון א ראול מאדעל, טראכט איך פון דעם מענטש. גאנץ א טריפי גיי. קום אריין, קום אריין, שעם דיך נישט. נאו וועי! איך ווייס נישט וואו איך הייב אן מיט דיר, מ'קען אסאך רעדן, אונז טרעפן מיר זיך אסאך. פון וואו קומסטו, ווער ביסטו, וואס איז דיין היסטערי? קודם קודם שכוח פארן מיך האבן דא אויפן שאו, טענק יו, ס'איז מיר א אנער. און איך הייס ארי סאמעט, איך בין אויפגעוואקסן אין טאהש אין קענעדע, איך האב געוואוינט דארט ביז מיין בר מצוה, איך האב געלערנט אין חדר, ס'איז נאר דא איין חדר דארט, א קליינע קאמיוניטי פאר ווער ס'ווייסט. מיין משפחה. מיין מאמע איז אוועק ווען איך בין געווען עלף יאר אלט, אונז זעמער ניין קינדער האט זי איבערגעלאזט, איך האב פיר שוועסטערס העכער מיך, פיר שוועסטערס אונטער מיך, איך בין די איינציגסטע יונגל, סאו איך האב געוואוינט אין טאהש ביז ביז מיין עלף יאר אלט, נאכדעם האט מיין טאטע נאכאמאל חתונה געהאט, איז געקומען וואוינען אויף קרית יואל, מאנרא, דארט האב איך געוואוינט ביז מיין חתונה, און נאכדעם האב איך חתונה געהאט. לאמיר דיר פרעגן אזוי, ווען האסטו דעסיידעט דו האסט אפגעמאכט ביי דיך אז דו ביסט גוט צו טריפן אויף מענטשן. ווען איך האב דעסיידעט, סאו, כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט ווען ס'איז מיר אריין די ערשטע מאל אין קאפ, אבער שוין פון אלס יונגל, פון ווען איך בין פיצי, האב איך אייביג ליב געהאט איבערצודרייען, צו אין כיתה, צו אינדערהיים, איך האב אלוועיס ליב געהאט צו מאכן נויז, מאכן נויז, קווא קווא קווא, איבערדרייען, שרייען, זיין די גבאי, זיין די אנפירער, אלע טראבל האב איך אנגעפירט, אבער גארנישט געטון, נאר געזאגט פאר יענעם וואס צו טון. סאו כ'האב אייביג ליב געהאט דרייען און איבערדרייען און טריפן און די זאכן. איך דערמאן מיך א מעשה, איך בין געווען א יונגל, קליינע יונגל, כ'פלעג אייביג האבן ספיקערס אינדערהיים מיט מייקס, מיין טאטע האט מיך אייביג געקויפט. איך בין געגאנגען איינמאל ביי די ביי די פענסטער פון מיין שטוב, איך האב געעפנט די שטוב, ארויסגעלייגט א ספיקער דארט, איך האב גענומען א ביינאקעלעס, איך האב געקוקט אזוי ביז די אנדערע עק גאס, ס'איז טאהש, מ'האט געקענט זען די אנדערע עק, איך האב גענומען א מייק, און יעדע מענטש אריין אין גראסערי ארויס אין גראסערי, בשם מיסטער מערמעלשטיין, מען זעט ער יעצט אריינגיין אין גראסערי, קולות, יענער קוקט אזוי, ס'גייט קולות אין די גאסן, פלעין פאר נאו ריזען, פאר נאו ריזען. אה זי, איך האב געקענט יעדע מענטש אין טאהש, פארשטייסט? סאו דאס, איך, פארוואס איך האב עס געטון, צו פארווען, איך האב נישט קיין אהנונג, פלעין ווייל איך האב אייביג ליב געהאט צו איבערדרייען, און דאס האב איך, דעטס וואט איי לאוו. סאו, איך דערמאן מיך נאך א מעשה, אין ישיבה אייביג, מען פלעגט כאפן לה פאמיליא טעקסיס פון, פון ראקלענד קאושער, ראקלענד קאושער, טו וואן מאנסי בולעווארד, וואן מאנסי בולעווארד. קולות, ס'איז געווען, ס'איז געווען גראדע פאר פורים, איך בין געגאנגען צו ראקלענד קאושער און איך האב געקויפט די אלע, אלע פורים שטיק, סאו ס'זיצן אייביג טעקסיס אין פראנט פון ראקלענד קאושער, און זיי ווארטן פאר קאסטומערס, זיי האבן נישט קיין דאס, סאו ס'איז דא די די קראכער, וואס איז די בעג, אזוי מ'געט עס אזא דריק, פופצן סעקונדעס נאכדעם ס'בלאזט זיך אויף און פו! ס'מאכט א קראך כאילו א באמבע האט אויפגעריסן. סאו כ'האב גענומען כ'האב געקויפט אין ראקלענד קאושער צען פופצן שטיק, ס'קאסט דארט פופצן פאר פאר דריי, איך ווייס, און איך געב א קראך דריי, איינס, צוויי, דריי, און איך עפן די טיר, פון די בעק טיר פון דעם טעקסי, און איך שריי אריין, האו מאטש איז טו פאר שרות? זאגט ער מיר סיקס דאלער, זאג איך אים טו מאטש, און איך רוק אריין די דריי פאפעס און איך האק צו די טיר איך וואק אוועק, איך שטיי אזוי אויף די סיידוואק און פלוצלינג הער איך א קראך, פוף! דער טעקסי דרייווער האט זיך געווארפן, דו הערסט? ער האט זיך, ער זיצט אליין אין זיין קאר, ער הערט נישט קיין מיוזיק, ער ווארט פאר א קאסטומער, ער האט זיך געווארפן. שוין, ער בארואיגט זיך, אקעי, עס איז גארנישט, א סעקאנד שפעטער, בום! נאך א האק! ער טאנצט ארויס פון זיין קאר, ער שטייט אזוי און קוקט אזוי, וואס איז געשען דא? נאו וועי! שוין, ער הערט דעם דריטן קראך, איך זע אים לויפן. עס איז געווען איין מעשה, פארשטייסט? טאקע אויך פאר פורים און אויך. אויך מיט א טעקסי, געזעצן גראדע מיט מיין חבר ליכטנשטאטער, ער איז געווען דעמאלטס א גראבע בחור, נאך צוויי אזעלכע גראבע שלומיאק מיט דאס, אזעלכע פעסטע בחורים, זענען שוין היינט געסליווט, זענען שוין שענערע אינגעלייט. קיצור, אונז זיצט מיר אין א טעקסי אהיים פון ישיבה, און איך האב געהאט געקויפט סטינק באמס. איך וועל נישט דערציילן וואס אונז האבן געטון אין ישיבה מיט עס, אבער לאמיר רעדן אויפן וועג. אונז זיצט מיר אין די טעקסי, ס'איז פריזינג קאלט, ס'איז פאר פורים מארטש. איך זיץ אין די פראנט, דריי בחורים אין די בעק, און מען בוקט אראפ אהיים קיין ישיבה, און איך טראכט, איך קען נישט קראכן מיט מיין הענט, לאמיר דא אראפלאזן א פיל, ס'איז אזא געלע פיל, איך לייג עס אראפ אויפן פלאר און איך קראך אזוי, איך רוק עס אזוי, נו, איך טריי עס צו קראכן און בלי ס'גייט איך פיל ס'געגעבן אזא די גלאז און דאס, ס'נעמט נישט, איך זאג דיר, ס'נעמט נישט זעקס סעקונדעס, די קאר האט געסרח'עט אויף א נעקסט לעוועל, דו ווייסט וואס מיינט א נעקסט לעוועל? און די טעקסי דרייווער האט אנגעהויבן, ער איז געפארן אויפן פיפטי ניין, האט אנגעהויבן ווערן דיזי, הייבט אן, ער עפנט אלע פענסטערס און הייבט אן הוסטן אזוי, און איך זאג אים, דרייווער איטס קאלד, קלאוז די ווינדאוס, דרייווער איטס קאלד, און ער הייבט אן אזוי דארט, ביז, איך זעה ליטערלי ער האט געמאכט א פארק, ער עפנט זיין טיר, ער הייבט אן הוסטן, אזא שווארצער, און ער דרייט זיך אויס אזוי צו מיר, וואט דיד יו איט? וואט דיד יו איט? קולות! יוי! פארשטייסט? אזעלכע מעשות איז געשען אויף דעילי בעיסיס. און שוין, קען. לאמיר דיר פרעגן אזוי, דו האלטסט, דו האלטסט דו ביסט עפעס דיפרענט ווי יעדעם איינעם? סאו, איך האלט, איך ווייס נישט, אמאל פלעג איך האלטן איך בין דיפרענט, דיפרענט ווייל איך האב פשוט נישט פארשטאנען, באט ביי נאו פארשטיי איך אז יעדע מענטש איז דיפרענט, יעדע מענטש איז אנדערש, עס איז נישט דא אזא זאך אז איך בין דיפרענט דו ביסט אנדערש, אונז זעמער אלע איינס און אונז זעמער אלע דיפרענט, סאו. דיפרענט, וואס הייסט? איך האב מיך מיינע מעלות און דו האסט דאך דיינע חסרונות, פארשטייסט? ס'איז נישט קיין, איך עקשעלי איך פיל מיך נישט דיפרענט, איך ווייס נישט איך ווייס נישט וועגן דיר אבער איך פיל מיך נישט דיפרענט. לאמיר דיך פרעגן אזוי, ווען איז געווען די ערשטע מאל דו האסט דיך ארויסגעלייגט אין פאבליק? איך בין געווען מיט מיינע חברים, ס'איז געווען איינמאל ערב יום כיפור, כ'ווייס כ'געדענק אפילו נישט פארוואס כ'האב עס געטון, וואס ס'איז געווען, כ'מיין ס'איז נאך דא אויף יוטוב די קליפ, און אונז געווען אין וואלמארט אזוי ביז פיר פארטאגס און אין מאנרא איז אפן טווענטי פאר אווערס מ'האט ארום מ'האט גענומען די די פארשטייט זיך די וועגעלעך ארום געטריפט און דאס איבערגעדרייט פושט למעשה ערגעץ אינמיטן האב איך מיך אנגעטון עפעס אזא א וועש און און מיינע חברים דאס איך האב מיך גענומען טאנצן און בקיצור אקעי מ'גייט מאכן א קליפ חברה דאס איך נעם מיך טריפן אזוי, חברה ס'קומט נעילה, מ'גייט אויסטריפן נעילה חברה, מארגן נאכט נעילה, איך האב נישט, ס'איז געווען א נייע זאך, די גאנצע סאושעל מידיע, וואטסעפפ מיט דאס, יעדע יעדע קליפ וואס איז ארויסגעקומען איז געווען א גאנצע, איטס אנאדער קליפ, איטס אנאדער קאנטענט, פארשטייסט נישט דא אזוי, ס'איז נישט געווען פאר אינסטעגרעם פאר אלעס, סאו. מורי ורבותי ס'קומט יום כיפור, אונז גיימיר זאגן כל נדרי מארגן נאכט. כ'מיין ס'איז שוין באלד צופרי, באלד ביינאכט. מ'גייט זאגן כל נדרי מיט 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 נעילה, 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 נעילה. כ'האב געטראכט, אקעי, די קליפ, ווייסט כ'מיין, א סוקסעספול קליפ, מ'גייט ארום טריפן פאר ערב יום כיפור, יעדער שיקט ארום א סיריעס מעסעדזש, איים סארי, פראם די דעפט אף מיי הארט, איי עסק יו טו פארגיוו מי, טו מיר א טובה, דו הערסט? סאו האב איך געטראכט, א קליפ, לאז מיך איבער, וואס די דעפרע, וואס די אנגעצויגנקייט וואס יעדער ווארפט אדער פאר הארצעלעך מיט דאס, לאז עס, א נארמאלע טאג, בארואיג דיך, פארגעט טאקע עבירות, אבער טשיל, טעיק איט איזי. סאו דאס איז געווען מסתם די ערשטע מאל וואס איך האב ארויסגעלייגט עפעס אין פאבליק. נאכדעם איז שוין געווען האב איך מיך, וואנס איך האב געזען מענטשן האבן מיך אנגעהויבן זאגן, וואו, טריפי קליפ, האט אנגעהויבן אריינגיין אין מיין קאפ, אה, יענער מענטש איז עקסייטעד געווארן, עפעס א עפעס א קראנקע יונגל האט מיך געזאגט דער דער דאס, פארשטייסט, האב איך אנגעהויבן פילן גוט, האב איך אנגעהויבן מאכן נאך און נאך און נאך, און אזוי איז עס געגאנגען. סאו לאמיר דיר פרעגן א א, נישט קיין שווערע קוועשטן, דו האסט נישט קיין פראבלעם מיט קוועשטנס, אבער ווען איז געווען אמאל וואס דו האסט געהאט סיריעס סיריעס רויטע בושות, ממש דו האסט ווייסט כ'מיין, האסט נישט געקענט הענדלען. סאו איינע פון די מאל וואס איך האב געהאט סיריעס רויטע בושות איז געווען כ'האב איינגעמאכט אין כיתה. נעה, דערצייל נישט די מעשה, הער אויף. בקיצור, דאס איז געווען איין סיריעס רויטע בילד, ווייסט, בקיצור, כ'האב נישט, כ'וויל מיך אפילו נישט דערמאנען דערפון. וואס נאך? נאך עפעס א מעשה ווי כ'האב געהאט בושות. ס'איז געווען גראדע אין קעמפ, כ'בין אין ווינע קעמפ, כ'האב מיך יעצט דערמאנט די מעשה. כ'בין אין ווינע קעמפ, כ'בין א יתום, כ'האב געזאגט קדיש, און כ'בין אינדרויסן מיט עפעס א פרענד, כ'דענק נאך ווער, טולי קרויס, און כ'האב נישט געהאט, ס'איז געווען אינמיטן שחרית, און כ'בין ארויסגעגאנגען מיט אים שמועסן, און כ'קום צוריק אריין אין בית מדרש, די מנהל רופט מיך צו, און כ'מיין אונז האבן גערעדט חזר'יש, כ'געדענק נישט וואס ס'איז געווען, קיצור די מנהל האט געכאפט, ער רופט אונז אריין אין בית מדרש, ער לאזט מיך אראפ א פראסק אין פנים, אאו! אין פנים, צוויי קלינגעדיגע פראסקעס. איך געדענק עס. געווארן ממש פארלוירן, כ'האב מיר גענומען אזוי, ווייסט, די אינערליכע וויינען, אבער ס'איז נאכנישט אינדרויסן. און מ'האט פונקט געהאלטן נאך תפילה לדוד דארטן, און איך האב געזאגט קדיש, כ'בין די איינציגסטע יונגל, איינציגסטע יתום, די בעל תפילה זאגט נישט קדיש, די יונגל. קיצור, איך פיל דערשטיק מיך, און און די בעל תפילה געט זיך אזא דריי אויס צו מיר, ווייסט איך מיין נו, און איך אאוט, איך האב געפילט מורא'דיג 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 באקאקט, למעשה האב איך, פארשטיי איך, איך האב אים שוין געמאכט פילן גילטי, איך געב א רוף אן צו די מנהל, די קדיש נעמסטו אחריות, איך זאג נישט קדיש, באט יא, פארשטייסטו, באט באט. אפילו אפילו א זאך פון בושות, אפילו אפילו א מענטש האט בושות אסאך מאל, עס קוקט אויס אסאך הכל ווי בושות, פארוואס? פשוט ווייל א צווייטע מענטש האט עס אבזערווד, איז עס, אויב אויב נעמט עס אויב נעמט עס א מענטש פאר א לעסן, האלט איך נישט אז ס'איז אז מען אז מען זיצט מיט דעם פאר די פעסט, א מענטש וואס וואס האט עס קיינמאל נישט געלאזט גיין, כאילו הי נעווער ריליעסד איט, עפעס א סערטען בושה צו א סערטען זאך וואס ער האט געהאט, בלייבט עס אנגעגעסן אין אים, א מענטש דארף זיך אויסלערנען צו לעט גאו, לעט גאו, אפילו יעדער ווייסט, יעדער האט געשמועסט דערפון, יעדער גערעדט דערפון, לעט גאו, ס'איז שוין, מ'האלט שוין נאכדעם, ס'איז די פעסט, פארשטייסט? סאו, כ'ווייס נישט צו ס'איז דא א זאך אין מיין פעסט לייף וואס איך ריגרעט און איך שעם מיך צו רעדן אדער איי דאנט, איי דאנט טינק סאו. Wow, אינטערעסאנטע מעשה זאגסטו מיר דא. ווען איז געווען א פוינט, נישט קיין חילוק ווען, וואס דו האסט געפילט אקאמפלישד, דו האסט געפילט דו האסט אויפגעטון עפעס, יו דיד איט. סאו זייער אסאך מאל ווען כ'האב געמאכט ליריקס פאר, כ'האב געמאכט פאר מיינע חברים'ס וועדינג סאנגס האב איך מיך געפילט גאנץ אקאמפלישד נאכדעם וואס די ביג פיקטשער איז ארויסגעקומען, ווייס איך מיין ביי די חתונה נאכט, מ'איז אויף סטעידזש און יעדער איז עקסייטעד, די ניגון שפילט און און די פיקטשער איז אקאמפלישד. נאך א זאך וואס איך האב מיך געפילט זייער אקאמפלישד, איך האב געעפנט לעיטלי א פאדקעסט. פאר דעם פילסטו גוט? א אידיש ספיקינג פאדקעסט, סאו איך האב מיך געפילט זייער אקאמפלישד אז איך האב עקשעלי גענומען א דריעם וואס איך איך בין אליין אויפגעקומען, איך האב עס געברענגט צו ריעליטי. זאג מיך אזוי, וואס זענען וואס זענען זאכן וואס דו האסט ליב צו טון, עפעס עפעס האביס וואס דו האסט ליב? זייער שטארק ליב, כ'האב זייער ליב פארטי, כ'האב זייער ליב צו טאנצן, די דזשעי פארשטייט זיך, פוד, כ'האב זייער ליב עסן, זייער זייער ליב עסן, כ'טאן אריין ווען איך עס יעדע פלעיווער, איך טריי צו צו פילן די גאנצע זאך. כ'האב זייער ליב טרעוולען, כ'האב נישט צו סאך געטרעוולט באט איי לייק טו טרעוול, כ'ענדזשוי עס. נאך א האבי, כ'האב מיך זייער ליב נאריש צו מאכן. כ'האב זייער ליב צו שוויצן. נאו וועי, כ'ווער אויך משוגע פאר עס. ס'איז זייער א לעיטלי טרענדי זאך. מיין זיידע האט נאך געשוויצט, מיין טאטע שוויצט. איך האב זייער ליב צו שוויצן, איך גיי, איך שעם מיך אפשר צו זאגן, באט איך גיי מסתם צוויי מאל א וואך אין שוויץ. כ'האב עס, כ'האב נישט קיין אנונג, כ'האב עס משוגע עדאפט, כ'האב מורא'דיג ליב צו שוויצן, די פלאנדזש אדער די קאלטע, די הייסע, מען שפרינגט מען קומט ארויס, איך קום ארויס פון א שוויץ, פון א סעשאן, שטעל דיך פאר דו נעמסט א ראפאגאש ריזיגע חלה, און דו לייגסט עס אריין אין א ווארעמע לאלעך טעפל וואסער אזוי, און דו. כ'מיין דו ווייקסט עס איין אזוי און דו געסט עס אזא נעם ארויס. א צופלוטשטע נאסע חלה. אזוי פיל איך יעדע מאל ווען איך קום ארויס. ממש ווי איך האב איך ווער געבוירן א נייע נשמה. איי לאוו איט. לאמיר דיר פרעגן אזוי, ווייסט דאך יעדער האט א אפיניען, יעדער האט א ווארט, יעדער זאגט מיך אהער, יעדער. וואס האלטסטו אויף די שאו? וואס וואס דיין וואס דיין פוינט אוו וויו? וואס האלטסטו קען בעסער ווערן? וואס האלטסטו קען שוואכער ווערן? וואס איז דיין פוינט אוו וויו אויף די שאו? סאו כ'וועל דיר זאגן די אמת, ווען איך טוה עס ווען, וואלט איך עס געמאכט סאך בעסער ווי דיר. אנטשולדיגט אבער דו סאקסט. אקעי אקעי בארואיג דיך, האלא. וואס וואלסטו געמאכט בעסער? סאו אסאך זאכן, סאו קודם, סאו קודם די וועג וויאזוי דו פרעגסט קשיות, די וועג וויאזוי דו זיצט, איך וואלט געזיצן מיט העדפאונס, מיט א מייק, וואלט געהייסן פאדקעסט, איך וואלט געזיצן מיט דריי מענטשן צוזאמען, כ'ווייס נישט, איך וואלט נישט ארויפגענומען אזעלכע אורחים וואס דו נעמסט ארויף. ס'איז דא אסאך בעסער צו מאכן, און נאכאמאל, דו ביסט נישט שלעכט, כ'מיין, מיין נישט ביסט שלעכט, דו סאקסט, ווייסט כ'מיין. לאמיר דיר פרעגן, ביטווין מי ענד יו, וואס האט דיך געמאכט אריין, וואס האט דיך געמאכט עפענען די פאדקעסט? סאו טאקע וועגן דעם, ווייל דו, ווייל איך האב געטראכט איך וויל גיין קאמפעטישן מיט דיר, איך קען זיין אסאך בעסער ווי דיר, און איך האב ליב צו קאמפיטן מיט מייסעלף. אקעי. איך האלט סתם אזוי קאמפיטן איז איז א שלעכטע זאך אין ביזנעס, און איינער וואס איז דא מיט די מיינדסעט צו קאמפיטן מיט זיינע מיט זיינע קאמפעטיטארס מיט זיינע קאמפעטישאנס, איז עס אזוי ווי אזוי ווי דער רבי פלעגט זאגן אין חדר, ס'דא צוויי וועגן וויאזוי א יונגל גייט ארויף, ס'דא א יונגל וואס גייט ארויף אויף א סטעפ, א סטעפ, און ער איז אויבן ער איז העכער ווי יעדעם, און נאכדעם דא א מענטש וואס פושט אראפ יענעם אזוי איז ער העכער ווי יענעם. איך האלט פשוט איך בין בעסער ווי דיר, פארשטייסט? יעצט לאמיר דיך פרעגן אביסל וועגן דיינע וועדינג סאנגס, וועגן דיינע ניגונים. וויאזוי וויאזוי פאלט דיך ביי די אלע מינע ווערטער מיט די מיט די צוקאקטע ווייסט ארויס פון בבל מיט די אלע טריפי גוטש מיט די שטריימל פון הויזן ווי ווי קומסטו אן צו דעם? סאו קודם איך בין גאנץ א צוקאקטע מענטש דאונט בלעים איט און איך גראדע איך פלעג מאכן די אלע ניגונים האב איך געמאכט מיט מיין פרענד סרולי סרולי מערמעלשטיין און ער ער גראדע איך וועל דערציילן דא די מעשה קענסט אפשר ארויף לייגן די קליפ ער מאכט איינמאל ביי מיין איך ווייס נישט ווער ס'איז געווען חנוכה איינמאל האבן אלע אונזערע פרענדס זיך צוזאם געזעצט און יעדער האט געדארפט מאכן א קליפ אויפן צווייטן סאו פונקט איז אויסגעקומען ער האט געדארפט מאכן א קליפ אויף מיך און ער האט געזאגט דארט א לאנגע קליפ, קיצור ער טריפט דארט אויס, איינע פון די זאכן זאגט ער אז ער איז אריינגעקומען אין ישיבה, און ס'איז געווען זיין ערשטע זמן אין ישיבה, מיין ערשטע זמן, מסתם מיין צווייטע זמן, כ'בין א כיתה עלטער, און געווען לייק די ערשטע טאג פון ישיבה, און ער זעט א בחור וואקט אים אקעגן מיט א ריזיגע זעג, לויפט אים אקעגן מיט א ריזיגע זעג, און לויפט אים אקעגן. זאגט ער אויפן קליפ אזוי, איך האב געטראכט די ערשטע רגע, איך דארף זיין גוט מיט דעם בחור. דארט האט זיך אנגעהויבן אונזער אונזער רילעישאנשיפ וויאזוי מען רופט. די ערשטע טאג איך קום אריין אין ישיבה, עפעס א בחור קומט מיר אקעגן מיט א ריזיגע זעג, האב איך געוואוסט אז איך מוז זיין גוט מיט אים, טאמער נישט האב איך א פראבלעם. ער פלעגט מאכן טראבל ביי שטילע שמונה עשרה נישט מער געדאכט, און ווען דער מנהל האט זיך אויסגעדרייט, האט מען מיך ארויסגעווארפן ווייל איך האב געלאכט. יעדע בחור וואס האט אים דורכגעוואקט האט געכאפט אזא פיצי ציפ. און ווען מען פלעגט ארויסגיין עסן פלעגט ער שנעל אזוי אריינכאפן אזא סענדוויטש פון די גראסערי אין מאנרא אזוי וועט ער נאר מוזן באשטעלן א זופ. דער מנהל האט געציטערט פון אים ווייל טאמער ער וועט אים זאגן עפעס וואס געפעלט אים נישט וועט ער די נעקסטע טאג טרעפן אין זיין טאש, אין זיין רעקל טאש, אזא גראבן סלייס פון רויע פיש. קיצור, סאו, איך האב אייביג ענדזשויט סרולי'ס קאפ, זיין זיין וועג וויאזוי ער לויפט, און כ'האב זייער אינטעגרעיטעד, און צוזאמען, ס'איז געווארן א ווארט פון אים, א ווארט פון אים, די בוטס מיט די דאס מיט די יענץ, איז געווארן אזעלכע ווערטער. כ'נעם כ'נעם דעפענעטלי נישט די קרעדיט נאר אויף מיך. לאמיר דיך פרעגן אזוי, די ווידיאוס מיט די אלע זאכן ווי דו ווי דו טריפסט, דו מאכסט דיך משוגע, מאכסט דיך נאריש, דו טוסט עס פאר אטענשאן? נא! נא! ווער? נא! סאו, ביז ביז לעיטלי האב איך קיינמאל נישט געטראכט די ריזען, מיין מיין מאמע פלעגט מיך אייביג פרעגן, מיין טאטע, כ'דענק נישט ווער, איינער פון מיינע עלטערן, וואס דארפסטו זיין די טשערי פיי פון די כיתה? איך בין אהיימגעקומען עפעס מ'האט מיך ארויסגעשיקט פון כיתה ווייל כ'האב עפעס איבערגעדרייט, מיין מאמע פרעגט מיך, וואס פארוואס דארפסטו זיך משוגע מאכן? פארוואס דארפסטו זיין דער? און כ'האב דעמאלטס געגעבן אזא טראכט, פארוואס דארף איך עס טאקע זיין? פארוואס איז נישטא קיין צווייטער? דאס איז געווען מיין תירוץ. ס'איז טאקע נישטא קיין צווייטער, סאו איך דארף עס טון. לאמיר דיר עפעס פרעגן, ווען מ'געט דיך ווען די טשויס צו טשוזן עני אנדערע מענטש אז דו קענסט עס זיין, וועם וואלסטו געטשוזט? פראבעבלי וואלט איך דיך געטשוזט. נא, סיריעסלי? יא! כ'קוק דיך זייער שטארק ארויף. דו סאקסט טאקע, אבער איך ווייס באמת וואס דיינע טעלענטס זענען, און וואס דו קענסט, דו ראקסט, דו האסט עס ביי פאר, און איך וואלט זייער פראוד געווען צו זיין דו. לאמיר פרעגן אזוי, וואסערע זאך האסטו אמאל געטון, א סיריעס סיריעס סטופיד מאוו, דו דו ווייסט ס'איז סטופיד און דו האלטסט אבער אז דו האסט געטון גוט? כ'האב מיך געהארגעט. כ'האב טויט. כ'האב איין טאג געפאוסט א פיקטשער, א סעלפי, ווי כ'האב ארומגענומען מיין האלז מיט א מיט א געלע בענדל, כ'גיי ארויפלייגן די פיקטשער, און כ'האב עס צוגעבינדן אזוי אויבן צו א טיר דאס, און כ'האב ארויפגעלייגט א פיקטשער ווי מיין פנים איז אזוי רויט, און כ'האב עס געפאוסט, כ'האב געשריבן ביי די לעצטע סנעפ. נישט נאר דאס, א חבר מיינע האט עס ארויסגעלייגט אויף וואטסעפפ אויף אלע גרופס, א בחור ניינצן יאר אלט, קרית יואל, מיטגעמאכט א יוגנט, האט זיך גענומען דאס לעבן, האט נישט געקענט מער, די שטאט האט זיך איבערגעדרייט, איך ווייס נישט ווער ס'איז, מיין מיין קאמיוניטי זיכער, מיינע סאראונדינגס, מענטשן האבן געקאלט מיין טאטע, מען האט אים מנחם אבל געווען, מען האט אים מען האט אים בארואיגט, מען האט אים געטרייט צו בארואיגן, מיין טאטע האט געוואוסט אז ס'איז דא, מיין טאטע האט געכאפט איך טריפ. באט מענטשן, מיינע פרענדס האבן זיך עכט אויפגערעגט אויף מיך ווייל זיי האבן זיי האבן אנגעהויבן האבן די פילינג כאילו דעי לאסט סאמאן. כ'רעד אפילו א נאנטע פרענד פון מיך, כאילו, שטעל דיך פאר, שטעל דיך פאר דו, שטעל דיך פאר דו שטארבסט, יא? וויאזוי וואלט איך געפילט? כאפסט? סאו, ס'איז א לאס, מענטשן האבן אנגעהויבן פילן, wow דער מענטש איז געשטארבן, וואס איז געשען, וואס איז אים ראנג געגאנגען, וואס, סאו, איך האב, איך, איך האב עס געטון פון א פערספעקטיוו פון איבערדרייען עגעין פון טריפן, איך האב נישט געכאפט אז ס'גייט טון א דעמעדזש אז ס'גייט ס'גייט גייט ארויסקומען א ראנג זאך באט ס'איז געווען גאנץ א סטופיד מאוו. Wow wow דו זאגסט מורא'דיג מורא'דיג אינטערעסאנטע זאכן וואס דו זאגסט מיך. יא ס'איז דיר זייער שיין געווען צו האבן דא, כ'האף מענטשן גייען אינספייערד ווערן, כ'האף מענטשן וועלן ארויסנעמען די בעסטע וואס זיי קענען פון דיך, און ווי מ'זאגט ס'זאל זיין א קידוש השם, טענק יו פאר קאמינג. יא, שכוח טאקע פארן מיך האבן דא, כ'האף כ'האף טאקע איין טאג וועסטו קומען אויף מיין פאדקעסט. דו פיצט אפ פון דא? יא.